Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zedún bái inde hókolla mehénnot goró, Allah tabaraka wa taala onorar mehénnotore kobul gorí louk. Toi zedún niki opposite gorédde manúic ókkol asé, manúic inore Allah taala hálak gorouk, diyan dua goríba. Toi baki hotá óilde aziya onora group bátor mazé discuss ar unin no goijjó, koumor mafahator mazé awaz do. Uite falana, uite dosana, uite dhaku, uite dhahait, uite dase, tabbe, dalal, in ettan no hoiyó. Aidde mac uba furai zai baade cúru goijjó. Yá sirif Allattú magode hondilla añárar mosala gán. Fura duniyaiye ziyán niki nozor gorí óre añárar mosala gán hól goríbolla sar. Híyanor mazé mehénnot goró. Toi báiyain, zitara din hárai felaiyó, dec hárai felaiyó, koumiyot bodoli felaiyó, onora meherbani gorí Allar waste Ruáingga koumor hélaf hotá no hoiba, tuáñra añárar koum no. Tuáñra Ruáingga koumore besibolla torika no banaiba. Ar hodún maiyafuain, saiyafuain, hodún loi hotá hoódde, lenda maiyafuain, magi maiyafuain hodún. Uggúa anuaijjar magi asé, ar uggúa yam magi, uggúa uthí ebe ba forda diyóre magi, magi gorédde. Fordar nekab gola di, nekabore inkar goron, híba nekab forda diya né, nekab diya né, maiyafua íba. Hé? In dhoóñr dhoóñr magi ókkol asé, Ruáingga koumor nam diyóre duniyair mazé Ruáingga koum kolaiyóre, Ruáingga koumore besedde, magi gorédde bicí asé. Inor babote hotá no tuilló, in tuliyóre añárálla honó faida nái. Manúic doiyus ói giyói. Eçé añára hoiyóre ki faida asé? Haram halal nái, goru mocór dóilla giyói. Bana hána dekédde. Hána, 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 foicá, foicá, foicá. Foicá faile maa boin fore besi feler. Héndilla ói giyói de koum. Yá hodún na, rifujir mazé yá. Hé? Rifujir mazé hodún tamacá gorédde dehóra, dehóra. Rifujir mazé. Onoráre añí yián hoiddé. Yián hétab gorí óre hoiddé Ruáinggar ziín niki rifuji asó. Onoráre. Tuáñra rifujir mazé aiccó, hána for, ar decólla kéyal honikka no gorór. Keéngorí duha diyum, keéngorí besiyum koumore, keéngorí duha di foicá loiyum, saikalla, folanalla, madrasalla, moktofalla, folanalla, dosana duha di diyóre, keéngorí foicá loi foicá hamaiyum. Yiánor uore asé de. Foicá tuáñra aijja zindigi bór 75 bosór foicá hamaiyóre, gór bañdiyóre, gór rai faijjó né? Sai hoó sai. Foicá baade gór fútore rai faijjó né? Nizor zan foijjonto hótom goitto saádde héçe, yián amma Bangladec zaiyóre sára faiyé diya. Bidecóttu tuáñráre hána der, bidecóttu hána diya táibo. Kafer mucrik ki dibo tuáñráre hána? Tóile hétolla hánalla bóliyóre tuáñra nizor wotónore besi felor, nizor koumiyot bodoli felor, foicálla bóli nizor koumiyot bodoli felor, koumore de asé duha diyóre, dec sára koumiyot sára banaibólla, lidar bonor, iín kessú no háribo báiyain. Zottokke beggúne hátiyar no dóro, zedún asó, Ruáingga koum, hátiyar zeteddin no dóro, eteddin tuáñrar bisar no óibo. Tuáñra hók no faiba. Bormar hókumote tuáñrare nainganza dibolla, yiáno Aung San Suu Kyi aiccé de, híyanottú nainganza kar lon goillé. Tuáñra de yíaye nainganza hotá hoódde na. Ruáingga dalal ókkol ziín hí gurer, rifujir mazé hítare nainganzar hotá hoódde na. Tó tuáñrar faida ki? Tuáñra hé decór nationality no óile, Bangali boni óile héçe táa foillé, tuáñra yá zendilla zulum goijjé, híyattu dabol goríbo zulum. Yá keén goríba? Yá to duniyai no matibo ar. Etolla hoóidde, onora zibá niki añárar hókkor jomaat uththé Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Cék Ataullar jomaat, ibáttu 50 guruf nilliya. 50 guruf hín emma goliyóre átiyar dóri ham goró. Tuáñrar hók honikóttu diya no foribó. Duniyai aiyóre tuáñrare decór bútore dibou goi hók. Ó decór mazé en goríbo, bisar goríbo, en goríbo, honikka bisar no óibo eçé. Yián dolil diyóre hoóiddiya. E hotálla beggúne hátiyar dóribolla kucíc goró. Zodi hátiyar dóri faijjó de óile, tuáñrare fura duniyaiye, tuáñrar decót aiyóre, Arkanot aiyóre, tuáñrar hók bisar gorí dibou de. Ar noóile honókiye bisar gorí no dibou. Bormaiya hókumote dór tuáñrar kúci kúci tuáñrar hók no dibou. Ín Mogor loi larái gorér, folana gorér, théri fatti. Théri fatti goríyóre Mogore hókumot bana dibolla saádde ítara. Bormar hókumote. Tuáñra yián no buzór, Arkanore Rakhine State kiyólla banaiyé? Yián Arkan no né? Te tuáñrare bañdi banaiyé, Mogore Rakhine Thailand zain hoór. Sudir begairot ókkol. Rifujir mazé tali mari mari aró Dil Muhammad, mastor Dil Muhammad, folana dosana gorédde sudir doiyusor fuain ókkol. Ín cúri de felogói torika. Torika cúri de felogói. Kolma foró, toba goró. Musolman ó. Kessú maincé hoódde, hoódde, añára musolman de forok gorédde. Kessú no, tuáñra kaferottún aró hóraf ói giyé de, tolla forok gorédde. Kafere tuáñrare dei no faredde. Tuáñrar bútore amol ki asé? Há? Dinor amol ki asé? 5 tiya diyóre nizor dase dec besi felodde manúic. Há? Lidar fún mara dórai. Rifujir mazé. Fura koumore de duha diyóre besa kina goríbolla torika banadde. Hodún munafek alem ókkol asé, beiman alem ókkol. Inore foisa di diyóre manúic ek katta gorí ate tali maradde. Corom no lager? Zetir din foijjonto atiyaror jomaat íba, zibáye azadir de asé gas laga diyé, gulamittú azadir torof ainné, ítarare zetir din no dóro, etir din tuáñra izzot no faiba honikka. Hók no faiba, dece no faiba. Gulam boni táa foribó. Yiánor uore amol gorgói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.